Kidamtang ni phai ko atroxia ni mass resignation aputhak alam hapot pini West Carbon Long District Congress Committee asaihem dongkamukam long sopialong pini pherang kya mai kang ni ponahut mass resignation alam kya pot klardak lam thi kachathan pon Bangso pherangkya mai ke pha ponalong Congress asongja potum pen ke than alamating politik Rup Singh Bongrung Dilip Singh Hanse Janeson Teron Chotro Singh Teron lapen arisang ho inut bang hiniatum rong ajo Congress amunit kali pinsi Congress amunit nang pache krong pen mass resignation along bang phokep an bak atum ridak pachipi pen nilitum aphan nang pulo bonta ahok pet alama bangki Therakun lobong panuk wasalam theasonsi labang kli abang photum aphan ke anti party akam ke claim apot nilitum sokos notice kipitang dolo bonda thangnat alam the kavidet pen ajok nilitum asong pen sorplot lo bang so pen apot si alang litum ason kavi ong amat Karbiang Long Autonomous Council CM along pen tangka kang sok ji aphansi alang litum lapuson bidi kang lim pen claim pon lo lapen nilitum ke alang litum asong along kavidet ke mipika kam lo nilitum thangnat kano hok tami avi pusi labang so pherang kya mai kang ni pon hut kro sang ho pen ning je pon nilitum labang so evidence long lo pada alam nilitum rip long si alam tu sokos lo gelok nilitum action lo nilitum tong sekot pen nilitum presiden pada mai pun panggung sing vai kan alam tu aphan sokos lo la sila bangso sokos ki pielong ke Rup Singh Bongrung Janeson Teron lapen Dilip Singh Hanse halang tu si Sotro Teron halang tu sokos bilo sokos ki pia te pedala tu thang respond ta ve mat si uthot ni tu party hoi pen singwai pen maselang tu phan tu tarik nukarat so par si alang tu phan kang so congress hoi pen alang tu phan expel dela thera kon ni lo bom panu ko son se tumi kenang manu alang tu phan sokos ta pidet lo lapen expel der mat si ka expel der ban kini tumla kadu ko bela evidence do ya mat si tu man ke expel nang ko nil tumong thang proman patro we kusat nil tum to expel an ke Stephen dan itu di bawah kita sokos apa alam man kilo lapen evidence do mat selang do hara ban ke nil tum expel nang ko party hoi ben Chithandami methangale kachepalong ji aphansi Karbiang Long arat aphan ke pamang huji aphan bor ilo bon tami Karbiang Long arat atum tami ludunang ni kedamtang mass resignation ahut ke Congress asong along ahar cha anta ke theklong le atum si mass resignation amai long nang kidun latum ke BJP along ke dotang atum Congress asong along ke do atum ke piniarni anta doverlang lasi Karbiang Long arat atum manghudun tap nang ni pusi Congress songja pu kro asang hopen ningji alang tum kupisi ke claim ke dama ka du ka be bang ke alang tum phane tum chini lo lasi munit tum ke adai do chera bang pulu butang te police army an no dam butang te sab so oxycom rom du mati thik la tum dala son thok alang tum thang adai do ko pasi party office lo congress office asai hem long ke bai pan aka thirak do ko la son da taxi non ke bang hilang alang tum wan si claim jima alang tum na hok de tu sabi alang tum claim tu sabi lo na hok de tu pulang kai lo ke BJP si tu pulang ke rana kan baca bai nang jong la penala tum tangka maha pen sabi alang tum la puson si alang tum jeb ke coba jabok pacu goromi phan alang tum mathalo la se ke bang jilan ni bang ke tum lan Congress party atum lapan ka hingu reji ni tum nang kan hok thang ka tum nang ave lapelaan itu mana panah kong di dongkamukam pen wiki be Karbiang Long live